Tere, olen siin Levadia kaptenil Jaan Toonoviga. Täna saite magusa revanši Pärnu linnameeskonna üle siin uuel staadionil. 4-0, kuidas mängu kokku võtaksid lühidalt? No kui lühidalt võtta, siis esimene poole aeg meil hästi läks, et me panime vastas meeskonna surve alla ja kui välja arvata seda üks ohtlik moment, mis nendel tekkis, siit üks-üks olukord, siis kõik oli peale seda normaalne ja seis ka oli 2-0 juba poole alguses ja see oli see võti selles mängus. Mida tegite sel korral teisiti võrreldes eelmise korraga, kui siin käisite? Kindlasti me tulime siia palju värskemana, et me tundsime ennast rohkem värskust tundsime ja kuidas. Ja see kõik mõjus, et eelmine mäng on juba unustatud pärast seda. Mida poole Igor Prints teile ütles, kui te olite 2-0 juba juhtimas? Et kas innustas edasi pürgima või pigem energiat säästma? Muidugi ta palus meid mitte stoppama ja minna edasi, panna veel surve alla ja tekida veel momenti. Aga teine poole aeg minu arvates läks natukene selle säästusrežiimil, et ma ei tea, miks, aga natukene me lasime Pärnule ka natukene aega mõelda ja mängida teisel poole ajal. Ja olime ka natukene lohakad mõnes momentides. Tegite esimesel poole ajal ühe sunnitud vahetuse, välja tuli Igor Morozov. Oskad öelda, mis temaga juhtus? Ei oska praegu öelda, võib-olla mingi tervesse probleem, aga ma loodan, et järgmiseks mängus ta on valmis ja ta on tugev poiss, saab hakkama. Okei, aitäh Ilja ja edu teile järgmistes mängudes!